Wel Ben, ym Mhêl Drod mae pethau'n gallu newid yn glo iawn a dyna beth ddigwyddodd nos Iau. Fi'n credu pawb yn gweld Latvia yn ennill o 2 gol i ddim. Oedd hwnna'n newyddion gwych i Gymru, ond wedyn i Twrci yn mynd i Croatia. Oedd gweddill yr ymgyrch wastad yn mynd i fod yn dipyn o her, ond mae'r her nawr hyd yn oed yn fwy i Gymru. Ie, mae fe'n, ond mae popeth dal yn dwylo ni. Mae rhaid i ni mynd mewn i'r gemau gyda ni'n credu bod rhaid i ni wneud yr un peth. Ni eisiau ennill y gemau ac ni'n gwybod pa mor pwysig mae pob un o'r gemau sydd yn dod lan. Faint o sylwi chi fel chwaraewyr yn talu i sefyllfa'r grŵp? Faint o bwyntiau, er enghraifft, sydd angen arnoch chi? Chi wedi cael sgyrsiau amdano fe ers nos Iau? Ie, ni wedi siarad yn byth i fe, ond fel ni jyst wedi dweud, mae fe lan i ni. Ni'n mynd mewn i pob gêm. Rhaid ni ceisio ennill pob gêm, ceisio gael 3 pwynt yn erbyn Croatia. Bydd ni'n gweld ble mae pethau yn sefyll yn erbyn y gêm ola. 2 gêm ar ôl, fel ti newydd dweud, mae rhaid ennill y 2 gêm. Os digon yn y tanc gyda'r garfan, gyda'r tîm yma i wneud hynny? Dyn ni yn credu mewn yn hunan. Dyn ni'n gwybod bod ni yn chwaraewyr da yma. Mae pawb sydd yn dod mewn i'r garfan, y boes ifanc, mae pawb yn gallu helpu'r tîm. Ac fel ni'n dweud, dyn ni'n hyderus bod ni yn gallu gwneud rhywbeth special. Fi'n gwybod mae lot o sôn wedi bod am yr ymgyrch nôl yn 2019. Lot o bobl yn meddwl bod ymgyrch Cymru ar ben nathoch chi lwyddo i gyrraedd yr Euros bryd hynny. Faint o ysbrydoliaeth mae hwnna'n mynd i roi i chi? Fi'n gwybod mae'r garfan yn edrych tipyn yn wahanol ers hynny, ond eto chi wedi siarad am 2019 o gwbl? Na, ddim wedi siarad yn rhywbeth i fe. I fod yn onest, mae fe'n amser wahanol nawr, chwaraewyr wahanol. Mae pawb yn edrych mlaen at nawr. Fel ni'n dweud, ni'n hyderus bod ni yn gallu gwneud e tro yma eto. Ni wedi bod mewn sefyllfaoedd. Mae fe yn eitha anodd a mae pobl yn credu bod e'n rhy anodd i ni, ond ni wedi sefyll lan, felly siawns arall i ni wneud hwnna. O ran Croatia, heb os Ben un o dîmau gorau'r byd, bydd nhw moyn profi pwynt ar ôl colli i Dwrci nos Iau, ond mae lot o anafiadau gyda nhw, enwedig yn yr ymosod. Felly dim beth amser da i wario Croatia, ond oes yna gyfle gyda chi nos yfory? Wrth gwrs, ni wedi gweld y gêm yn erbyn Twrci ac o Twrci wedi wario'n dda yn gwneud yn anodd i Croatia ac bydd rhaid ni gobeithio wneud rhywbeth fel yna, ond maen nhw yn un o'r tîmau gorau y byd. Maen nhw wedi dangos hwnna dros y blynyddoedd diwetha ac mae chwaraewyr arbennig yn ei garfan, felly bydd hi'n anodd, ond dyn ni'n edrych mlaen at fe. Beth ti'n credu yw gwendidau Croatia o ran beth chi wedi gweld o'n nhw'n wario yn erbyn Twrci? Mae fe'n anodd i ddweud. Mae'n credu oedd Twrci wedi creu lot o siawnsys yn y gêm ac rwy'n siŵr bod Croatia wedi edrych ar y gêm a bydden nhw'n trio wneud rhywbeth yn wahanol, ond dyn ni'n edrych ymlaen at y gêm. Fel ni'n dweud, ni'n canolbwyntio ar ein hunan, a os ni'n wario'r ffordd, dyn ni'n gwybod dyn ni'n gallu bydd siawnsys dyn ni yn y gêm. Mae amddiffyn Cymru nos yfory yn mynd i fod yn rhan bwysig gêm, yn amlwg ti'n rhan pwysig iawn o'r amddiffyn. Cymru'n ddigiro yn ei 2 gêm diwetha, 3 llechen lan hefyd yn y gemau hyd yn hyn. Faint o hyder mae hwnna'n mynd i roi i chi cyn nos yfory? Mae amddiffyn ni wastad wedi bod beth dyn ni'n dechrau gyda. Os ni'n gallu atal pobl wrth sgorio, mae siawns dyn ni ennill y gêm. Hwna beth bydd ni'n edrych i wneud yfory. Bydd ni'n anodd, mae Croatia yn tîm, fel ni'n gweud, un o'r tîmau gorau yn y byd ac bydd yn anodd, ond dyna bydd ni'n dechrau a dyn ni'n hyderus bod y boys lan top yn gallu creu goliau i ni. Fi'n gwybod ti wedi sôn wythnos mawr am pan mae fe'n dod i gemau mawr i Gymru, pan mae popeth ar y lein. Mae Cymru wastad wedi llwyddo cyflawni beth oedd angen i meddwl am y gemau yn erbyn Awstria a Wcrain. Y ffaith oedd Cymru gartre yn y gemau yna hefyd, faint o ffactor ti'n credu mae cefnogwyr Cymru yn mynd i fod yng Nghaerdydd nos yfory? Mae'r wal goch wastad wedi bod tu ôl i ni. Maen nhw yn rhan o'n record da da ni'n gael yn Caerdydd. Maen nhw wastad tu ôl i ni ac dyn ni'n edrych mlaen cerdded mas o flaen nhw yfory. Ben, diolch yn fawr. Diolch.